Pecaknya seger, nampol, gede lagi. Cuman 35.000. Dijamin ketagihan dah. Kuahnya ini bikin seger.